It really feels like the elves have been preparing me for something, because the humans seemed not to hear them very well. They were saying, this area cannot be destroyed. This cannot be destroyed. Kemur hérna, hérna upp fyrir hönd álfa og huldufólk? Já. Hvernig heldur að álfar og huldufólk taki þessar framkvæmdir? Þá báðu þau sérstaklega álfar og huldufólki að þessu svæði hér. Þetta alveg, mér finnst þetta alltaf eins og galdur, þetta einhverja töfrar. Þetta náttúrulega galdur bara. Algjöra töfrar bara. Þetta líka náttúrulega verið eins og álfarnir, ef við höfum bara gleymt því. Og það sárið þarna. It's like, how can I do that? I'm just one little person. But the elves keep telling me this is just part of a bigger picture. Það ennþá tækifæri til að hlýja þessu svæði. Það ennþá hægt að stoppa.